Lasi, nelitum Prajak pen mate Waidak pen alam kepaklang koni abang lapu je, kedamtang Bidya Sing Lekthe, nelitum ke apran kedam. Je Forest Department pusi kepaklang dak, news media atum anta, lasi nelitum news media aphan kachiningri abang lapulo je, nelitum Bidya Sing Lekthe alangli ke forest under si duty klemdun, alangli Mukru si posting do. Lasi nelitum klardak pen nelitum aphan press media atum nangpachethang kita je Home Guard, alangli ke Forest Department kali, Home Guard Department oso. Lasi nelitum chiningri abang lapulo je ahem asor aphan, jitu niki la Bidya Sing Lekthe achor aphan prapjin pen Autonomous Council ahin pen sakori kepon nangji mate boreng avarsang kepon nangji, lapen non het jong nelitum kesung All Karbi Anglong District Home Guard atum jitu niki nanama posting kedo adim. Number 1 nelitum kesung nai abang ke lapulo je Mukru. Mukru along anet ave ke, kedam kevang katora do, kecho kejun kasiksak do. La number isi along pen number 2 abang neli pudamji, Longit Siloni, haladak anet tower lason ave kedam kevang asap siksak do, lapen adunthu neli puthuji Lahorijan. Lahorijan, Karbi Anglong Nagaland border lapu ta nelitum kedamtang ta lason camp me nangkekai pi dolo, hathiyar me kecho dolo, lason thakthak si neli chiningri kangtung abang lapulo border ahin. Ako non dothulang asap nelitum katora kasiksak adim dothulang, Lumding border haladak Khangar Bosti pu do, nelitum hadak forest under nelitum osomar posting do, hadak ta asap border elaka hadak ta kesung do. Lason thakthak si Nagaon district border haladak Borjuri along ta nelitum asap kesung katora do. Lasi nelitum klardak pen chiningri tu abang ke, non akai abang ke nelitum ta, nelitum along hathiyar do, hele do, police kami nelitum along aban hathiyar, lasi neli DIG sir aphan chiningri lapen SP sir aphan chiningri lapen Assam Chief Minister aphan chiningri je nelitum anta non kevangjilang arni abang ke 303 rifle adim nelitum aphan nanglang pite SLR, lason carbine, Sten, AK-47, 56, lason nelitum anta nang-issue pite nelitum ta border abang ke cheset dun unji, Karbi Anglong pen Nagaland border punoi, Karbi Anglong pen Meghalaya border punoi, Karbi Anglong pen Golaghat border punoi, Karbi Anglong pen Nagaon district border punoi, nelitum un-an ke Karbi Anglong district aphan nelitum district pu, nelitum chehok pen cherap cheto dunji lapen chelang chehumri dunji, lasi nelitum pini press media kipu kepha abang ke nelitum Home Guard Association pen nelitum kesung an abang alam nangchethan lo, lasi nelitum lapu-an than pachini ponsi nelitum Home Guard Association Karbi Anglong district pen abang ke chiningri pon, kardom nelitum tekan. এটা কেম্পত আছিলে 20 জন, এটা কেম্পত আছিল 10 জন, মুঠ 30 জন। তাৰে তাত চলি থকা অৱস্থাত আপোনাৰ, মই সঠিককৈ ডেটটো ক'ব নোৱাৰিম, কিন্তু তেনেকুৱা সময়তে আমাৰ তিনিজন গৃহৰক্ষী আগতেও তাত মৃত্যুবৰণ কৰিছে এই খাচীয়া দুৰ্বৃত্তৰ হাতত। এজন নাৰায়ণ নাথ, নাৰায়ণ ডেকা, অসেন বড়ো। এনেকৈ প্ৰায় পৰ্যায়ক্ৰমে তাত ঘটনা ঘটি আহি আছে, কিন্তু অসম চৰকাৰে হওক বা আমাৰ স্বায়ত্ত পৰিষদৰ মুখিয়ালসকলে তাত কিন্তু চকু পৰা নাছিল। এতিয়া আপোনালোকক আমি ক'বলৈ বিচাৰিছোঁ, যিটো কেম্পত, যিখিনি জেগাত, মক্ৰু বুলি কোৱা জেগাত, য'ত নেকি আঠজন গৃহৰক্ষীয়ে এটা বৰ্ডাৰত বনাঞ্চল সুৰক্ষা কৰিবৰ কাৰণে তাত ডিউটি কৰি আছিল। আৰু সেই বনাঞ্চল সুৰক্ষিত কৰিব যাওঁতে খাচীয়াই আহি আমাৰ অসমৰ বনজ সম্পদ গছসমূহ কাটি নিওঁতে আমাৰ গৃহৰক্ষীসকলে তাত দেহে কেহে ৰাখি লাগি ৰক্ষণাবেক্ষণ কৰি আছিল। প্ৰতিদিনে তাত খাচীয়া দুৰ্বৃত্তই আহি আমাৰ গৃহৰক্ষীসকলক নানান ধৰণৰ অত্যাচাৰ চলাই থাকে। আনকি আমাৰ যিটো খোৱা পানী, যিটো ৰিং কুঁৱা, তাতো তেখেতলোকে বিষ দিছিলেহি। সেই বিষ পান কৰাই আমাৰ গৃহৰক্ষীসকলক প্ৰাণ নাশ কৰাৰ চেষ্টা কৰিছে। এই কথাখিনি আমাৰ বিদ্যা সিং লেকথে ডাঙৰীয়াই সংবাদ মাধ্যমেদি অট'নমাছ কাউন্সিল অৰ্থাৎ অসম চৰকাৰক বা প্ৰশাসনকো অনুৰোধ জনাইছিল যে তেখেতলোকক এটা সুৰক্ষা লাগে, কিন্তু তাতো কোনোৱে কাণসাৰ আমাক দিয়া নাছিল। আৰু আপোনালোকে চাওক, সেই জেগাটুকুত কোনো কাৰেণ্টৰ ব্যৱস্থা নাছিল, কোনো চ'লাৰৰ ব্যৱস্থা নাছিল যে তাত কিবা এটা অসুবিধা হ'লে আনকি নিজৰ মোবাইলটো চাৰ্চ কৰি পেলাই কিবা অসুবিধা হ'লে জনাবলৈ, খেৰণি ৰেঞ্জত জনাবলৈ এটা সুবিধা তেখেতলোকে কৰি দিব পৰা নাছিল। লগতে তেখেতলোকে আমাৰ সেই ল'ৰাখিনিয়ে তাত কোনটো অৱস্থাত আছে, নাই।